Neb tuaj nyob ntawm no ua teb tau tseg, suav tau tseg lub hlis los pom? Ob hlis los? Ob hlis tiag tiag no yog. Es cov pob kws no tau ob hlis ua ntag. Hais tias tsis ntev kuj ntev kawg thiab yom. Neb nyob ntawm no neb pw no neb tsis ntshai tsim los dej nyab nyab qab txag nplij nploj khau pawv tas ne, neb puas ntshai ntawd? Nws puv kiag nrad tuaj ces tib pliag xwb ces nto plaws qab lawj, tsim los ho cas khau ntab tas ho khaub ncaws ntub tas. Tau ploj mas. Lub cav nyob hauv na. Ua nws muab tso qab xyoob ntawd. Ces lawv muab qhib los yog na. Ua nws nkag dej tas hos, nkag rau hauv lub cav lub hnais hauv tas, rau qhov nws mus ntawm lub xuj uas lub coj cua rau hauv na, ces hauv lub cav hauv ces roj thiab dej ua ke os. Ntawd koj yuav tau muab laab ntuav pov tseg kom tas, muab ka xuas thiab los yau kom tas ntuav cov thiaj tsis xeb na. Nkag ntawm lub raj cua na rau hauv lub kheej lub cav na, hauv lub luj xuj na, ces nws nyob rau hauv tas ces cov dej ces yog tsau ib ntus ces cov dej no nyob rau hauv ib ntus ces lub cav xeb pov tseg tas. Cov cav uas yog nqus tus dej no ces liab ploog xwb las, liab cuag daj rhuv cuag li daim ntaub xwb hos. Nyab tau tsawg hnub lub cav na? Tau ib tag kis mam li tuaj pom. Tab sis koj tsis tau muab nws nchuav pov tseg los? Yog li ces kuv ntshai tsam hnub cav sab hauv xeb xwb. Lub ua nram ua nqus dej mas lub ntawd mas nws tseem daj nws tseem ua cas nws tsis xeb li os. Rau qhov tias nws txhua nchuav thiab ne. Ces pem lub cav uas hlau xwb os, lub pem mas nws nkag dej hauv ces xeb kiag li os. Kuv twb muab si kua tas, kuv twb muab nab mus kheej thiab rau, kuv twb muab ua rau los tsis nrov li. Nws nyob rau hauv lub huam thiam na, lub nyob rau lub huam thiam na. Lub huam thiam mas lub ntawd muaj dej hauv na, ces koj rub tsis nrov li mog. Nws muaj kua av nyob hauv ne. Ib hnub loj zus ib hmo loj zus yog loj sai kawg qhov no na. Ntshe cas ces cov pob kws thiab cov zaub nyuj no tsis tau txiav xwb os. Cov zaub nyuj no ces yog tias nws nyab ploj tag nrho plaub tsib hnub ces tuag tas huv lawm, tuag tas lwj tas lawm. Qhov nram hav no puas nyab? Qhov nram hav no na, tsis nyab los? Txhawj tshaj plaws, npau suav toog xwb hos. Nej cov nplej no yog txog lawm ntau me yom. Nej cog rau qhov nyuag no lawm puag tod xwb yom, los yog kab nyuag no xwb na? Qhov nyuag ntawd xwb, nplej dab tsi? Nplej ntshav los? Ub, cov mov ntshav dub dub ntag yom. Kav tsij ua lwm hnub thiaj tau noob yog. Ua no hnub ces ua kom ntau zog ces tau noob mas. Cog ua noob xwb os. Yog noj thiaj tsis tau noj qhov no xwb mas. Ub, txhawj os, qhov dej nyab mas tsis lav lawm, lawv tseem hais tias xyoo no dej loj tshaj caib no. Twb tsis tau txog lub 9 hli 10 hli. Lub 9 hli 10 hli thiab mas dej haj yam loj. Tas lub 9 hli no mas tso siab tias dej tsis loj os, tab sis nyuam qhuav yog lub 7 hli 8 hli no xwb ces tsis tau lav, xyov puas tau hlais cov nplej no. Zoo li tsaib no es tej no dej nyab tas xwb mas xyov.